Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Rindu juga lama tak bikin video. Maklumlah, saya baru discharge daripada Hospital Sungai Buloh disebabkan masalah COVID. Jadi, dalam video ringkas kali ini, saya cuma sekadar bercerita lah. Saya tidak akan memaparkan pendapat, tapi saya bercerita untuk kita sharing sama-sama dan cuba hindari beberapa hal yang mungkin boleh membantu sedikit meringankan beban kita. Dalam video ini saya akan ceritakan serba sedikit tentang sakitnya mengalami COVID-19 itu, dan daripada kesakitan kita menanggung COVID, ada satu kesakitan lain yang perlu kita tanggung, yaitu menanggung kos yang tidak sepatutnya dalam beberapa hal tertentu. Jadi, untuk kemasukan kewat di Sungai Buloh ada banyak proses sebenarnya, bergantung pada kondisi badan kita sebagai salah seorang pesakit COVID. Bagaimana oksigen kita, sistem body kita yang lain yang mungkin akan memberi pengaruh kepada penempatan kita di ward-ward tertentu. Jadi biasanya saya akan ambil cerita yang simple. Saya disahkan positif pada 17 hari bulan. Saya swab 16 Jun, jadi 18 Jun saya ke CSC Shah Alam. Dari Shah Alam saya ke MAEPS di Serdang, di DG Hall. Dijangka di sana sehingga 25 hari bulan, yaitu mencukupkan 10 hari dari tanggal 16 hari bulan bila mana saya diswab. Maaf ya, suara saya masih lemah. Jadi, pada 21 hari bulan, saya sudah mulai mengalami simptom demam. Karena pada masa itu saya berada di ward yang agak sesak. Jadi di ward ini, kalau kita ada simptom, kita bagi tahu petugas, diorang akan rawat secara ala kadar. Bukan kita diabaikan, tapi mereka cuma merawat, cek suhu badan, keadaan kita, tekanan darah. Kemudian mereka akan beri Panadol, paracetamol, obat gastrik, atau apa-apa obat keperluan lain yang berkaitan dengan keadaan kita. Jadi 21 hari bulan saya mulai demam. Tetapi 25 hari bulan saya dipulangkan karena tempohnya sudah cukup. 2 hari di rumah, pada 27 hari bulan, keadaan saya sudah semakin teruk. Jadi sebagai salah seorang pekerja swasta, maka saya telah pergi ke salah satu hospital swasta, salah satu yang antara yang termasyhur juga lah, untuk bertanya tentang bagaimana kemasukan saya semula untuk ke MAEPS atau ke Sungai Buloh. Sebenarnya proses ini boleh dibuat secara biasa dengan pergi ke hospital kerajaan. Tetapi satu, saya takut ada kekangan masa karena keadaan saya sudah semakin lemah. Kedua, istri saya mengatakan bahawa tidak perlu risau, kita bayar apa yang patut. Jadi disitulah keadaannya sangat teruk. Apabila saya dicek, ada beberapa pemeriksaan yang tidak sepatutnya diperiksa lagi karena laporannya sudah ada. Saya baru keluar daripada MAEPS Serdang, jadi beberapa laporan itu masih ada di situ. Tetapi pihak hospital swasta bertegas memujuk supaya saya mengambil tes radiologi, tes itu, tes ini semua, yang berjumlah sekitar RM700 lebih juga lah. Ya, padahal hal ini tidak perlu. Kemudian cas ambulans 489. Jadi total yang saya kena bayar 1.272 untuk saya transfer dari sebuah cabin di hospital swasta berkenaan menuju ke Serdang. Di Serdang, setelah saya turun dari ambulans, mereka tidak bertanya saluran saya masuk macam mana. Yang penting saya sudah di dalam. Jadi apabila di dalam, kita bercerita sama sendiri. Ada yang masuk melalui proses biasa, ada yang masuk dalam proses hospital swasta. Nah, rata-rata orang yang masuk melalui hospital swasta menyatakan ada unsur ambil kesempatan di kalangan hospital swasta, melakukan beberapa hal atau ujian-ujian tidak perlu. Ya, ujian-ujian tidak perlu karena kebanyakan orang yang masuk semula melalui hospital swasta untuk ke Serdang atau Sungai Buloh ini kerana kita sudah berada pada kondisi yang stage, bukan yang pertama lagi. Boleh jadi kedua, ketiga, dan keempat. Untuk saya, stage keempat. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, nasihat saya mohon, jika kalian ada simptom semula selepas balik daripada kuarantin tapi masih ada simptom dan mau masuk semula, tidak perlu melalui urusan hospital swasta. Kerana mereka akan pujuk. Mereka menyatakan kepada isteri saya bahawa keadaan saya semakin lemah. Lemah pun saya boleh beli
polisi insurans sendiri, atau mungkin boleh panggil ambulans sendiri untuk ke Serdang atau ke mana-mana klinik kesihatan terdekat untuk mengambil surat untuk masuk, pasti diterima. Jadi inilah natijahnya. Selain daripada terpaksa menanggung proses lebih 20 hari berada dua kali kena kuarantin keluar masuk, salah satu kesakitan yang tidak akan saya lupakan adalah peranan hospital swasta yang seolah-olah memanipulasi beberapa hal yang kita tidak ketahui. Jadi saya mohon video ini kalian share, tontonkan ramai-ramai, elakkan peranan hospital swasta kerana banyak hal yang tidak perlu tetapi mereka pujuk untuk kita ambil. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga angka COVID di negara kita semakin turun. Saya doakan saudara-saudara sehat supaya tidak mengalami azab yang pernah dan sedang saya alami sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam bissawab.